amazing. I love it. The master is to the right and the second. Super, super nice. And I get Yeah, 15 to 18. minimum 15. Yeah. Mira, vamos a dibujar los aviones. ¿Tú solo? Ok. Take off and arrive at your sweet chili vinaigrette. Past Aero, City. No, eso no es para los niños. Tiene alcohol. Yo prefiero. Este soncito está bueno. Muy rico. Escucha los pilotos, Dani. Leñona, is it? Yes. Thank you. Thank you. Thank you, sir. You're always here for so many years. Papito, tienes mashed potato ahí, míralo aquí. ¿Está rica la piña? This is 1.5. I'm just going through it Yeah, yeah. to get the bulk of the hair, so it's not so much. The first few times were a nightmare. Yeah. This is like the fourth time. ¿Qué es eso? ¿Qué es para allá? Bye bye. Say bye bye. Otro día. Gracias a la señora. Okay.
aprovechar que mi esposo está manejándonos al lugar donde vamos a ir a cenar hoy, el cual les voy a estar bloqueando todo para aprovechar y saludarlos, pues checking on you guys, cómo están, cómo pasaron su fin de año y su nuevo año. A pesar de que van a estar viendo esto en el segundo vlog de este año, pues no había salido en cámara formalmente para desearles a todos un feliz 2025, que llegue para todos con muchas bendiciones, mucha salud, muchas alegrías, unión familiar, y ya saben que de corazón les deseo que todas sus visualizaciones se manifiesten en su vida. Pues nosotros aprovechando la tarde para pasar mis uñas, ya me las tengo que ir a arreglar, para pasar una tarde en pareja. Mi hijo se está quedando esta tarde con mis papis, con sus abuelitos, y bueno, he pasado todos estos días un poquito enfermita de la garganta. Parece que el cambio de temperatura también ha hecho que pues vaya de catarro en catarro cada mes, igual que el niño, pero bueno, así es en esta temperatura un poco fría. Miami está pasando unos fríos que literalmente hacía años no sentíamos tanto frío como entre el 24 y ahora el 2025. Ha sido muy loco. Pero hoy estamos aprovechando para ir al mall, hacer unas compritas, comer estilo Hibachi, ¿cierto? ¿Cómo se llama? Estilo Hibachi. Se lo voy a estar grabando todo. Nosotros fuimos hace como 2 años cuando yo estaba embarazada y la pasamos súper rico y queríamos volver a vivir esa experiencia, pero solos. Es un poquito peligroso porque como hacen como un espectáculo con candela, pues es un poquito, no sé, me sentiría incómoda con el niño, tendría que sentarme lejos, y la verdad que quería vivir la experiencia ahí en primer plano, y por eso les dije a mi esposo, vamos a aprovechar que el niño está hoy con mis padres y vamos a pasar una tarde juntos. Y además estamos planificando un viaje muy pronto, en las próximas vacaciones que tenga mi esposo de su trabajo, y no sabemos todavía dónde ir. Estamos pues calculando entre las fechas, la temperatura, si sería mejor un lugar un poco frío, un lugar tropical, todavía no sabemos, pero sí estamos súper decididos a irnos de viaje, a disfrutar muchísimo. Así que bueno, por ahí les voy contando todo, por ahí les voy dando updates en mis redes sociales, que si no me sigues, te invito a que me sigas en todas las plataformas. Me encuentras como Isa Corona Blogger. Y ahora sí, los voy a dejar con el vlog.
I'll be right back with some shorts. Me too, I've been here. Fortunately. Cannot wait for my next day off. And we have other sauce which is Bravo. There you go. There you go. There you go. There you go, watch this. Next stop, Hialeah. When you retire over there, you're a millionaire.